Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwi-Ezasi TV ngesiXhosa. Hayi ke uNomfundo uvele wenyuka ke wangqala ngqo kuNomalanga ebuza uba kwenzekani ngesisusu noma. uNomalanga uthi yibheli woma le. Hayi ke wasondela uNomfundo watsala ivesti yavela into esisisu wabe ethi ke hayi bo Nomalanga awukhulelwanga. uNomalanga uthe ngeke u-understand, phofu ebeqale wathi makahoye ezakwaDlamini ezitsala-tsala kanti izawude ivele ke into. Uthi omnye yho ukhohlakele ungambulala umntu. Lonke eli xesha uqhatha abantu ukwenzo, uqhatha utatakho, uqhatha ifemeli yakwaDlamini ekuxabise kangaka Nomalanga. Uthe ke uNomalanga uyacela angayithethi mntwini le nto especially kukwenzo. uNomfundo uthe kungoba uzothini na xa sekufuneka ezelwe umntana, i-9 months kaloku izawufika. Ngoba wena le nto sowude wayifaka nakwi-social media kanti bonke bubuxoki obu, uzothini? Uthe ke uzomxelela ke ukwenzo okanye ndizomxelela ngoku kwam. Ngeke ndikwazi mna ukufihla la manyala wakho, ungandifaki nje futhi kwiinto zakho. So uNomalanga ngoko besithi ngeke u-understand, engazi noba makathini, iintloni zimphethe lapha. But uNomfundo ke ulapha ke uthi thetha. So okhe ke uNomalanga ehleli ke ekhawutshini ke isisu usibeke apha ecaleni uthetha yedwa, umane esijonga ulinde ukwenza ufuna ukumxelela ke uba kwenzeka ntoni, but ke ngoku ukwenza akade afike uyapenika ke akazi uba makathini. UDeliwe ke bethunana uvuka waziphoshononga ke ezilungise mhle, kwathi gqi brother wakhe ke sithi yho ubhizi uzilungisa uzilungisela indoda ekulahle phandle okwenja kodwa ubhizi ngoku uyazilungisa. Wabe sithi komnye yeyi uphuma ezindabeni zam, awuhlangenanga ibubomi bam obu, akho nto ikudibanisa naloo nto. Wabe sithi nje Khuzwayo khawundixelele futhi uba ezaa drawings kaSibongile zaziyimalini, zingayimalini umthetho wakhona. Watsho ke sithi ke futhi ndicela undinike nale ntuka nemali yokhwela, ndifuna ukuya phaa kuVusi bandinikeze imali ibhalansi eshotayo kulaa nto. Ube ngathi kukhuzwa hayi mna namanto wathi yeyi nguwe umntu ondenze nobubomi namhlanje ndihleli kule ndawo ngenxa yakho. So ndicela undixelele uba yimalini izinto, ndifuna uya phaa ndiyothatha ibhalansi yam. Uhambile kuDells wafikela ke kuVusi ezomxelela ke into yoba yeyi mna wandiqhatha wandirobha ndizofuna ibhalansi yezaa drawings okanye undibuyisele back ii-drawings zam. uVusi uvele wamxelela ukuba yeyi mna mama andikukweleti kwawena, kwakuyintlahla kwayo into yoba ndibe ndikunika imali, mna nawe asikweletani and ke ngoku into endiyicelayo ndicela undiphumele. Uthe ke omnye andiyindawo wathi jonga mama kaloku mna nawe sasingenzanga deal, noba ungandisekhotha akho nto ibhalwe phantsi ethi mna nawe nebhizinesi yawo. Wabe sithi omnye ndicela undinike ke iziketshe, zikhona omnye umntu esendimthembisile ngoba wena ibhizinesi awuyazi. Wathi uVusi ndicela nje mama undenzele ifeyiva undiphumele. Wabe sefowunela ii-securities ngokukhawuleza. Wathi omnye ii-securities azizukunceda ke zona noba ungazifowunela kodwa mna ndiyindawo. Uthe esathi ngcu esathi apha imali yam Vusi, wabe kungena ii-securities zimphakamisa. Ube ngathi andondibamba sendibamba zabe zimtsala zimkhuphela phandle. Ethi ngoku uVusi wena awazi kwabhizinesi, wena funeka ufundiswe ibhizinesi. uVusi ushiyeke ehleka yedwa ke sithi lo mama uyazelapha ibhizinesi adade ufuna ufundisa mna ngebhizinesi. uNomfundo kuyafa sistress akazi uba makathini. Uthe esahleli kwakhala ifowuni kaWenzeni kanti nguSibongile. Uthe ke seyibamba wathetha iindaba zokuba ke uNomalanga udlala ngokwenzo xa sesiva uba nguSibongile. uSibongile kwacana into yoba akananethiwekhi ke ngoku apha akavanga. Ube engasabela kwabe sesithi hayi yeka ndizawujonga uWenzeni ndimnikeze ifowuni. So khange besakwazi ukuyithetha kwesiBongo kodwa uba bevile uSibongile ngevile uba kuthiwa kwenzeka ntoni. UDeliwe ke guys kangaphela emandla uphume kuVusi waye ePenthouse kukwenzo apha avulelwe ngqo ngukwenzo. Othuke ke ukwenza sithi hayi bo mamD. Uthi omnye yeyi nkani yam unjani? Wabe sithi hayi phofu noma ndikubuzanga nomna kodwa kumntu endingaxelela yona uba ziyandibhedela izinto, kuyabheda kakhulu, ndizocela uncedo lwakho apha. Ukwenza sithi hayi bo uthini ma? Wathi hayi ndizocela uncedo lwakho, kuyabheda kakhulu. Ukwenza ke mane emlinganisa ethi kuyabheda ma. Ethi ewe kuyabheda kakhulu. Wathi ukwenza hayi andizukwazi mama ukukunceda. Wathi uDeliwe hayi mntanam ngeke, iyayazi kaloku xa sekubheda kum kakhulu kusube kubheda nakuSibongile. Yho kwenza wavele wamxelela ke ezakhe ke emqoqa indlebe ezi ethi ema ucinga uba andazi uba wena xa ufuna ukundisenga imali
usebenzisa igama likaSibongile. Wathi ndicela ndihambele ke apha, watsho evala umnyango khange amnike kwatshansi njengoVusi. So uvele wavala umnyango wakhe wemka ke uDells. So kuphele amaqhinga ke kudeliwe, sazi ke belilandelayo lizawuthini, uzawuphinda acinga uba makenze njani, otherwise ziyamkhalela macala onke ngoku kubi kuye. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.